Tribunal Constitucional wasi hatunchachkan kay punchawta, riqsirin llapa qhari warmi peruanukunapa llamkayninta, hinallataq qayachiwanchik hamutananchikpaq, llamkaqkunapa derechun sayarichisqa kananpaq, mana ñakarichikuq llamkayta ruwanankupaq. Tribunal Constitucional wasipi warmi qhari llamkaqkunam riqsichimuniku ruwayniykuta, yanapaykunaykupaqmi kachkaniku, munayniyku derechos constitucionales harkay. Llamkayqa ruwanaykim hinallataq derechuykim. Llamkay kamachiyqa Estadupa munayninmi. Tukuy ima llamkaypaqpas kachkanmi derechos constitucionales nisqanchik. Llamkaq runaqa chaskinanmi qullqinta llamkasqanman hina. Sapa punchawmi 8 horas llamkana.